Амма улууһун Шишигин Егор Антонович аатынан Сатаҕай орто оскуолатын төрдүс кылааһын үөрэнээччитэ Никитина Уруйдаана, ийэм Никитина Наталья Михайловна. Иннокентий Артамонов 1941 сыл бэс ыйын 22 күнэ. Сайылык дьиэлэрин аһаҕас аанынан буорах сыта эмискэ аһылыйбыта. Холорук курдук өрө ытыллан соһумар сурах тарҕанан барбыта. Күндүл күннүүн күлүгүрэ өһөн, сир халлаан харааран ылбыта. Аат эрэ харата үөһэ көтөн, күөрэгэй санньыйа ыллаабыта. Күлэ-үөрэ турбут айылҕа күөҕэ ол күн тута кэхтэн түспүтэ. Сэрии диэн тыл дьиэттэн дьиэҕэ харах уута аргыстаах киирбитэ. Лыахтыын сырсар кыра уолаттар чаачар сааларын кистии уурбуттара, арҕаа ыраах умайар куораттар уот төлөнүнэн көрөр курдуктара. Чуумпу сайылык дьиэтин боруогун сэрии тыйыс тыала атыллаабыта, улуу Аҕа дойдубут бар дьонун өстөөҕү утары турарга ыҥырбыта.